ngasigi maroiba pausing bizari leibak amagi laibak habasi mahi masing amadi human resource na left kadabani haina Manipur gi Chief Minister N Birena haikre Numit humni chukna sathakadaba tarataruk suba state level Orange Festival 2019 ngasi Chief Minister N Birena hudokre Langol gi Lanthung Singda Kundariba Kunja Singh Forest Department na verification sathakre Lenga ki oza singna taliba demand athuba matamda mi eng changdrabadi ISSLC amadi ISSLC gi parikya boycott tawbagi kongjang lakadawi amadi Citizenship Amendment Act ki kongjangda laikhidraba singi mafamda ikai khumnaba utkibaga loinana Chief Minister Banglo mamangda aikoi bu phabiro haina sangsilakiba Nefis ki thomi taru police na fajingkhre Kurumzari Times of Manipur gi numidang pau mieng tabiri bapunamapu ARUNBALA taram lokchori ngasigi maruiba pausing miamda santokna pijari ban blockade ki wakalon thadokuna human resource development gi maikeida mai onsilasi natrabadi tungi mirol na ikoibo soidana maki chehoragani leibak amagi laibak haibasi mahi masing amadi human resource na left kadabani haina Manipur gi Chief Minister N Birena haikre wafam asingasi Manipur laingak na sinduna ahanba Manipur Rifles ki banquet hall da pangthokiba Bijay Divas thawramda haikibani mahakna makha taraduna aikoina mamangda soikiba kayana ngasi leibak asida irang horibani adubu ngasidi thenglabasu thengna lamdam asi tangdu laitaba fibam amada lakle haujikti human resource semgatpa laik laisuda mai onsinduna lamdam asi chokot khongjelda khumang sauksinaba honarasi ban blockade haibasi aina su yadaba thabakni dabi ama fangnanaba honabada miyamgi yengdana ban blockade hekta tawsinba asina lamdam asigi chokot khongjelda achobo khuro ama oire masigi achobo khudam haibabu India da laiba university singi top 100 lista Manipur University yawbangamdaba asini University asina matau karamna maning khomlibano amadi University asida sathariba thabak thoram sing asi aikoi munna yengsinba mathau tai tangai fadrabadi University asigi engineering cell asi dissolve tawraga CPWD da sinakibana faragadra haibagi wakal fawda laktaba natte haiki Students instigate over was a yorme was a locto principal or a principal locto sat a yorme school to get on top ship. Kara stringent to the correct of the education the base over education like future me education like human resource na kogi amatanga ba potnina masi kalam dragadi akoi haying tungi mirol na akoi dane tin sitkani totally academic atmosphere ma university the create on bang talk ship. Similarly college in the soup school is the soup adumaina koina kitang tawragadi ko akoi future share akoi generation je akoi thamam ngangmani generation thamam mena level ngan thamam gi doni taxi driver ngan thamam gi doni who will rule the state who will run the state state sida the cook laiba kana academically modern kano si sida kamai tor ko salai hu dori ge akoi madu puthok da mi kyam lai ge IS phok da mi kyam lai Manipur do si masi akoi oi wa ma akoi mayam sanga ga di pimin na ni aduna ne honorable minister sing honorable MLA sing aduga bureaucrat officer sing akoi ongdang mana sine akoi ongdang mana pa na di Manipur se khud mang da sap pu bangam ga dai na khale Mediana logudaba thogdang sigi matangda palladuna Chief Minister na leibak amagi laibak lepchabada amadi semgatpada media gi asoba thogdang lei lamdamasida thokliba thogdok wathok sing laingak na lokhalakpa thabak thoram singda asoiba yawrabasu mediana asoiba sing adu puthoktuna lamjingbiu mahairoi singna laik laisu tambada mai onsilasi karbar wala na karbarda laingak pasingna laingak londa mediana leibak pu achumba mai kaida pubada mai onsilasi haina amhakna makhataki media si government bo sugai to biu adu public bo sugai to biu maram di media si kari no bo sigi stools yang kanba pithil gi mayam se loi nei nera matung da
अदुगी स्टेट टू ददी अदुगी कंट्री टू सुमाय तवे अखोय दसी तोबु यारोइदा गाइस मीडिया की दगी लाखदब द ओपिनियन ट्रेनर सजेशन होइना एडिटोरियल दा हेडलाइन दा अदु तरकन पब्लिक की ओपिन सी ग्रूम तोरगा मोल तोरगा पुननब सखिनब अदे गवर्नमेंट से मी गवर्नमेंट जे स्माय तोइने अदु ददी माय तहुइ अखोयने स्माय तोजि कइगिनो गा हाइबगी अदोम दा मीडिया की इसिन नाउसिसु तहुनिंगी थौरम मपुगी ओइबा वारोल पिरदुना मणिपुर की डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर वाई जॉय कुमार ना ngasi numit asi yamnamak maru oiba numit amani numit asida bharat ki lanmi singna pakistan ki lanmi singbu maithiba piduna east pakistan bu ningkha tamhanduna bangladesh hairiba leibak asi semkibani maraibak mazati gi damak lanpham aduda thawaina pontha pikhiba mathauna leiba bharat ki lanmi singbu aikhoina kaufode makhoina mangjaramba manglan amata oiba bharat aikhoina ikai khumna fam thoi furup ki oiba wakhalon thadoknaduna mapangal लेरबा अनोबा भारत नमा सेमलसी हाइखे लिसिंग मसापुन हुमजा मथोय की नसिगी निमित असिदा भारत की लामिना पाकिस्तान लामिबु माइथिबु पिदुना मतनबगी इस पाकिस्तान मनिंग तंबले बांग्लादेश ओइना सेमखी थोगदो अदु निंसिंगदुना अमदि लानफम अदुदा थवाई कटखबा भारत की लामिसिंबु इकाय खुनो उत्पो ओइना थोरम असि पांगथोकलिबनी विजय दिवस की आइफब निमित असिदा nasi akhoi punamakna achetpa phirep loduna jati sibu semgatnaba nohno wasak lorsi Tamenglong District Administration के Centenary Thorongga Iroinana Taratruk Suba State Level Orange Festival 2019 ngasi Tamenglong District के Apollo Ground da hogdokre ngasi ki thoram adu da Chief Minister N Viren Forest Minister T.S. Shyamkumar PSED Minister L Dikho Sekmai Kendru ki MLA Ais Dingo amadi District Administration की Official singna sarugya ki Chief Minister na Festival asi hogdokna Festival asi da hangliba stall sing yangsin ki Festival asi da tongan ba stall humdraga mga yauna punna stall chahum marifu hangduna lamdam asida fangliba komla sing display tauki loinana Chief Minister na Tamenglong PSED ki makhada Keystone Company na Duithalong Carpentry da semgat sagatpagi thabak sathariba water reservoir gi fibam su yangsin ke thorom adu ki athoiba mithunglen gi oiba warol piraduna Chief Minister N Birena Tamenglong da fangliba komla gi mahau asi malem gi miyam na khangnaribani maramaduna olak pachahi asidagi komla thariba khunja singi incentive asi lupa lising kunda hengalagani amadi tokhaiba senfom budget ta hamna nabasu Cabinet Minister Singa Khanaragani Haina Thajaba Pibaga Loinana Tamenglong District ta Fangliba Komla asi Arembada Khaf Manghaloi Laingak asigi Horticulture Department na Laigani Haike Nakalamrom da Hojek District asida Paikatliba Saukot Thaurang asingi matang da paladuna Chief Minister N Birena Hojek NSIDCL na District asigi headquarter dagi Khongsang Lambi Sembagi Thabak Paikatliba asi Khongjel Yang na amadi lakadoriba chahi 2020 gi Nongju Tha Fawgi manungda loisinana ba Pauktak Pikibaga loinana amadi Keystone Company nasu Duithalong gi water reservoir asi me tha fawda loichinana ba khangan ke mahak namakha taraduna state asida tourism gi masak seng mapung phana leiri haike thorong gi saruk ama oina beneficiary yankhaida CMIST card seng yanthok ki bagal loinana sahi asigi oiba orange grower contest ta winner oikraba Tabanglong Belastagi Tisanang Gangmeida Chief Minister na sel oina lupa lak anigi mana kusinaduna pungning thawetke Special attention will be given to the orange grower of the Tamenglong, and the whatever the quantity remains after locally consumption, the horticulture department will process it, and after value added, we will export it to the outside. Indian Forest Act 1927 amadi Manipur Forest Rule 1971 piriba chatna kanglon singak na chalibra haina ngasi langol gi lanthung singda khundariba khunja sing Forest Department na verification sathekre hiramasiga mari lainana DFO RK Amarjitna ek asigi matung ina reserve forest area singda khundaba ST singi senthok lambi asi umangdagi puthokpa pothok singi mapal tangba amadi kumja lising ani manga gi December 3 fawgi mamangda
khunda kiba mioi natana reserve forest area singda khunda ba yade ST nataba kanglof oiragana kumja lising ani manga December 3 gi mamangda chahi humdra manga suraba mioi natana khunda ba yade haibagi damak niyom gi matung ina ngasigi verification asi chathavani haukiba September 9 dagi hoduna Sadar West ki Gugalong amadi Ramgailong gi mafam sing verification loiduna ngasi lanthung singda chathariba asina loisinduna Sadar Itski amuk Haugadabani ngasi chathariba verification asida maru oina lanthung ching asida khundariba mioi singna tarokpa claim sing adu chumbra yengthoktuna leiba yaba natraga yadaba imung sing khandoklaba matungda eviction taunanaba ngasi gi thabak asi paithalakpani haiki mayamna claim pikhat pirakpasi chumbra number 1 da koigi moina pikhat piriba claim si 13 December 2005 ki mamang da leirabani haibagi claim documenting haitare aduga ani subodana koina mo verify tawjadoi se haibiriba claim se koigi bona fide livelihood needs ki damakta ngasai koi individual scheduled tribes sing se magi hingnaba pambai gi damakta forest dependent oibra haibadugi koina tawjabani forest department na sigi process is athajaba loiraba matungda koi khun mayam leiri manga taruk hujik phokta wali haitare hujik phokta koi ahum khatang loisanjaba ngame Council of Teachers Association Kota amari Joint Teachers Forum na 7 Suba Revised of Pay ROP 2019 mapung phana chana hanbiu haiba dabi tawraduna ngasi Palace Compound laiba iboyai ma sumang lela sanglenda government oza singi oiba mifam ama pangthokliba mifam aduga mari lainana Kota ge co convener CA Santa Kumar na sahi tara khudingi pay revise tawriba sida government oza singi oinadi mamang de sem kiba taruk suba ROP gi tolo piduna thamli pot chegi mamal wangkhalak pagal loinana 7 suba commission gi matung ina matam ga chunaba pay amadi allowance pibiu laingakna government ki oza singbu mirai bagi thawong asi tokpiro haike amarom the All Manipur Graduate Teachers Welfare Association gi member Johnny Pauna laingakna oza singi demand asi athubada yengsinbidrabade mathang sahida pangthokadroiba SSLC amadi higher secondary examination sing boycott tawbagi khongjang sangsilagani haike bada khoi gi Council of Teachers Association gi maikei dagi loinana Joint Teachers Forum dagi maikei dagi koi gi memorandum submission tawkhre makha taba ultimatum sab tawkhre mapung oina aikon ultimatum sab tawbagi maramdi 7 pay in toto central in toto se khoi Manipur implement ta honbi haibani yamna discrimination tawba sigma Manipur state ki government asina tawreba thong asi pendra dana ngasi khoi general body meeting asi pangtho matungda makal kaya gi khongjang sing mamang dagi kotan gi khongjang sing hena khangbira baduni aikoi sit in protest tawba jail bharo tawba adagi khoi mass court arrest aru iroi loi bada karigumba punam se tabirakta bataragadi ekoi fast antu threat haidana ekoi mamang da mi chamri hena ekoi jendal leiba sibo ujar em khongjing singa do adugi stage bau changjan gani haidana ai mayam ge mamang da media gi thongda lauthokjari hauzik pawgi marathan atem break amatang logjari yang ware soktabana loidi wabdo koknaba rebalance soktabadu koknaba rebalance rebalance da haksang sol amadi electrolyte singi awatpa mekhatuna adongi haksang bu tagat tikna thambang amali rebalance habadi electrolytes amadi energy 3-day state-level music and tourism festival from 15 to 17 December 2019 at Ramrai Eco-Tourism Park, Mapitel Dam, Kamjong District, Manipur. Competitions on bamboo climbing, tug of war with exciting indigenous games and food stalls. Artists including Kok Band, Sadananda, Gina, AJ Maisnam, Arvind, Generation Squat and DJ Night on 17 December 2019. Be a part of the festival. For any queries, contact 7085918486 or 8787623898. Manipur gi ahanba amadi adongi khwaidagi pamjaba satellite channel Times of Manipur TOMTV Airtel DTH ki channel number 646 ta fangbiragani Breaking matungda mayamba mukhana taram nokchori Citizenship Amendment Act asibu yaningdaba fongdoktona North East ki mafam kaya da sangsin kiba khongjangda myoi kaya asok apan nangkiba amadi
Miui kayana thawai mangkiba adubu yaningdaba phongdokladuna ngasisu Kangla Gate mamangda silent solidarity utkre solidarity utpa aduda oza mahiroi journalist filmmaker social worker artist amadi sanaru kayana sarugyaki solidarity utpa aduda sarugyaki bi khongjang loi saugrakpam mirandana CAA gi mayokta sangsin kiba khongjangda North East ki miui kaya asok apan nanghan kiba amadi thawai manghan kiba adubu yaningdaba phongdoktuna silent peaceful solidarity asi utpani haiki Imalebaki the Makta ko, Aduga plus Akogi entire Northeast and entire nation of India the Makta, Uzik Lady Pibum Sida, Koi Tamo Shoka, Panamaram Oraga solidarity extent of Valaxa Banima Pam Sida, Akoina Toribase, Mayapunum Ki Yauribani, but Akoina Mokoida, Moina, have the Moina Koida Selepa Matam Sida, violently Kajulati Charles Ocean Manate, Akan Mawai Shinavadi Maktinate. Ko Aduta Ragasu Mokosu Katanging Viraga, Akoi Katanganoto Viradi, Pagani and Kale. Nakalamaromda DM College of Commerce ki mahiroi singasu yaningdaba phongdoktuna DM campus ta laiba college asigi thongalda wakat mifam chathaki India government parliament da CAB pass to group su Manipur amadi Northeast ki miyamna badam puno te CAA ki mayok ta legani tungi mirol gi yaifang bi deba hoji hoji ki mirol ekhoina tawbo yaba khudima lepal leten da changni jagani amde matam mahiroi khunai na matam puno makta CAA ki mayok ta lepal leten Changsi Jagani, Manipur Amadi Northeast Pu dumping ground in Ujakoi Tashin Nuai Jade, down faces Modi government. Citizenship Amendment Act Sanarakobu yaningdaba amadi Assam amadi Tripurada police ki kahenba thongbu yaningdaba phongdoktuna ngasi DM College of Arts ki mahiroi singna protest tawbaga loinana wakat khongchet ama chakre college asigi mahiroi amadi PG ki mahiroi singna college ki mamangda sit in protest tawki khongjang aduda mahiroi singna CAA na Yabangam loy police ki ka henba thong yaningde haina thaba pleka sijinake college ki mamangda chathakiba protest aduna rally amasu chatki khongjang aduda saruk yakiba student union gi general secretary M Motang Maringna CAB na CAA olakpaga maru oina bharat ki awang nongpok lamdamda asuki matik sohalakani haibasi khanglaba wafam amani CAA chatnaba yaroi haiba awang nongpok miyam gi khongjang asi college asina mapung phana sogali amaromda Assam amadi Tripura da miyam gi khongjangda police na chathakiba ka henba thong sing yaningde haiki Kogi Huzik Manipur LP Hariba Sinam Kogi Ising Isagumlaba Kogi Adugumlaba CA Sikanbangam Gadoriba Hibasi Kogi Asobo Wahangama Oiri Aduga LP gi Oiriba Adugumba Kogi base years of Fazana PB Bangamdaba Aduga LPCD Tashin Harga Kogi Ingagi Nongda Kogi Satin Tupagumani Hana Kogi Koleski Saitagi Tamzagi Housing say Nabalaiba Citizenship Amendment Act CAA gi mayukta laibagas gi tongan ba mafam singda khongjang sangsili asida laingak na thoidre haina North East Forum for International Solidarity gi nupi thomi ahum yauna chief minister gi banglo mamangda makoi bu fazin biro haina khongjang sangsin kre khongjang loi sing adu police na TZ High Secondary School mafa phauba takhoke tungda Imphal West gi additional SP gi Gypsy da hakalaga poke nakalamrom da chief minister gi banglo mamangda Nefis gi thomi singna khongjang sangsin kre haiba pau phongwadagi mafam adu da pau Loba Changmuba Paumi Singh da Makoisu Yaubra Haiba Wafam Fawa Khongjang aduda coverage tawba yaroi haiba athingba supirki haiki Manungda jeda lay biga chammanare aduna akhoi uji jeda lay jarage haiduna akhoi serenda tawla abani siamda akhoi phage lo cholo ke namina nakhoi ji yara yareda Manipur University Department of Geography na Sinduna India da CAB chatnaba yaroi haiduna wakat khongchet ama Manipur University campus manungda chatkre wakat khongchet aduda CAB North East India da chatnaba yaroi Jamia Millia Islamia University ki mahiroi singda Delhi Police ki ka henba thong yaningde Assam da mioi manga hat kiba yaningde Manipur da ILP accept tawi CABD accept tawde North East people na kaidonungda solidarity ka heloi police ki ka henba thong yaningde haiba slogan kyasu lauke Khongjang aduda sarugyakiba mahiroi Anis Ahmad na CAB India da chatnaba yaroi haiduna thawai katkraba miui singi maphamda ikai khumnaba uchari CAB chatnaba yaroi India government na miyamgi apamba khangna thabak tawbiu haiba wafam sing thamki
Department of Geography, Manipur University. Today we organize a peace rally regarding the Citizenship Amendment Act, and we strongly oppose the Citizenship Amendment Act 2019, which was passed by the Parliament, and we also strongly condemn the brutal acts which was committed by the Delhi police on students of Jamia Millia University. And we student community condemn the inhuman killings of 5 people in Assam. We stand in solidarity with the students of Jamia Millia University and the people of the Northeast and the rest of India. We accept ILP in Manipur, but we do not accept CAA. Nakalamromda Northeast Houzik Citizenship Amendment Act CAA bu yaningdaba fongdoktuna sangsiliba ihoda Assam amadi Tripura da artist ama laikidaba amadi miyoi kayama asok apan nanghankiba thogdok adubu yaningdaba fongdokpa oina ngasi numidang moirang khomda laiba hizam yaicham pata All Manipur Matam Isai Kanglup Amikna Maira Thanduna Solidarity Utkre Ngasigi Solidarity Utpa Aduda Sarugyakiba Amiki General Secretary Mayengbam Dhananjoyna CAA gi iho Changsin Bada Asok Apan Nangkiba Amadi Laikidraba Artist Adugi Thawaina Mapugi Laikolda Ingna Chikna Lairunaba Solidarity Asi Utpani Haiki Notice the labor Prajaya Amradi Adugi apprehension did the lady dana Adugi image the Adum artist in the Zutai Hajariba. It doesn't mean that aduna mean to work agitation to the support of the way from Natana Mayamna as a whole, not iskimina. Indigenous people sing threaten or indirectly long term the soul of Pia have to the Mayangi Tamu the Luna Pound of Atani. Other artists in Sudum Power Hajatare. Legidaba artist to agitation to the artist of Legidamina artist Samo in a question among the solidarity would pay one. Citizenship Amendment Act ki mayokta yaningdaba fongdokla duna ngarang New Delhi da laiba Jamia Millia Islamia University Uttar Pradesh ki Aligarh Muslim University Mahiroi Singh amadi West Bengal da miyamna akanba khongjang sangsinkre khongjang asida Delhi da bus mari amadi police ki gari ani khongjang loisingna mai thaduna amang ata thokhanki loinana New French Colony da police amadi khongjang loisingi marakta akanba moongda muknava thoke maduda police personnel taruk amadi fireman ani asok apan nangki haina officials Singi Pau Amana Hairi, Pau ki source Amana Hairi Badi, Kongjang Aduda, Chaurakna, Mahiroi Kuntraga Mathoi, Asok Apan, Nangbadagi Hospital da, like an ake, Masigi Manungda, Taramatoi Amana Hospital da, Emit Toki Hairi, Kongjang Loi Sing, Amadi, Police Anigi Marakta, Akan Mamoongda, Muknabatok Matunda, Police Personnel Singna, Delhi Police ki Kangbu Amana, University Manungda Namfu the Sanglatuna. University Asigi staff sing yauna Mahiroi sing Fu Saibagi Tabak Chataki Haina, Jamia Millia Islamia gi Chief Proctor Wasim Khana Ekoigi Paumida Fongdorakli Nakalamromda Police Amadi Laingaki Thong Asibu Yaningdaba Fongdoladuna Masing Yamlaba Mahiroi Amadi Khongjang Kayana University Asigi Campus ta Ngasi Ayuk Anganba Fauba Punduna Laike Mahiroi Sing Aduna Police ki Kahenba Thong Adubu Akanba Moongda Yaningdabasu Fongdoki Loinana Police ki Maike Degi Khongjang Sing Adubu Tankhainaba Honabada Hostel the Changduna Tear Gas Cell Kaya kapsin ke amadi campus manungda lairiba Mahiroi kaya amasu asok apan yauki hari Nakalamaromda CAA gi iho asi namthananaba University asigi akoiba mafam singda masing yamlaba security force sing deploy tawri loinana ngasi Mahiroi sing iho adubu coverage tawba lakiba ANI gi Paumi Basra Sekpu police personnel singna Paulo yaroi habagi matagum Nupa police personnel singna aduna tathi taoina tawbirakre hairi amaromda mahakna mahaki Twitter account da post tawrakpagi matung ina police personnel sing aduna mahaki phone mulaga thugai bikhi amadi masam laktuna chingbikhi haina pendaba fongdorakli cheraga sida Uttar Pradesh ki Aligarh Muslim University ki Mahiroi singnasu CA gi mayokta akanba khongjang sangsinki maduda police ki maike degi lathi charge tawba yauna tear gas cell sing kaptuna Mahiroi singbu tankhai ki hairi The police thing I think I have the bows, Amiagi community, Hanbalaitana, protest sanction, Hosik Satari, CA Gimayokta, other dams Nasu, Hanbalaitana, Satarakli Kongjang Singi Manungsana, Zantarmantar, others Zamiagi the Su of the Mapam Kat, Satariba protesting, Mapung Pava, protest Samagi Damakta, Kusu, Mayokta, CA Gimayokta sanction, the river protestida. Dance Saruk Yari, Aduga, Manipur Ladiva, Natraga, India Atama Panda Lady Sing Saruk Mapung Pana Yabina Apil Tozere.
Hauzik awang nongpok Bharat ki state singi oirakliba fibam asida Juribam district tasu tangdul laita daban fibam amada lakpa amadi micham miyam gi mahausa gi punsi sauna akai balakpa yabagi chingnaba laibadage district magistrate na district asigi akoibada CRPC gi dhara chamaga nimfu marigi makhada athingba thamkre athingba lairingai manungda miyoi mangadagi hena punba mi siba yaba khusukulai pudun chatpa amadi hiram amatadagi rally amadi khongjang changsinba yaroi haina district magistrate na thokpa charol amana hairi social media ama oiriba Facebook ta live oina thadoktuna Manipur gi chief minister N Biren bu chai thanglubaga mari leinana Imphal police station na tha asigi taramathoi da lokhatpa suo moto case amagi makhada Fakiba RK Isan Thoibe ngasi judicial magistrate Imphal West 1 gi court ta puthoklaba matungda court na tha asigi kuntra fauba judicial remand lauthananaba khangankre RK Isan Thoibe tera akham laikai da laiba RK Lokhon gi machanupini mahak numit mangani police custody da remand lautharaba matungda ngasi judicial magistrate Imphal West 1 da puthorokibani maduda defense council gi maikei dagi Isan Thoibe bu bail pibinaba haizake adum oinamak APP amadi defense council animaki wa taraba matungda Makatana wahang pahang taunanaba tha asigi kuntra fauba judicial remand lauthananaba khanghankibani Assembly constituency Humpugi draft photo electoral rolls ngasi chief electoral officer Manipur PK Singh na phongkre constituency Humpu maki final publication mathang chahi gi February 3 ta phonglagani haina CEO Manipur PK Singh na phongdokre ngasi Lamphel patalaiba chief electoral officer gi office chamber da pangthokpa draft electoral rolls phongba aduda joint CEO Ramananda Nongmei kapam yauna official kyasu saruk yakhe CEO Manipur PK Singh na makataraduna ngasi phongiba draft photo electoral roll sing asi sakhanglaba national amadi state ki political party singna copy amamam lemna loba yagani phongliba draft photo electoral roll asida Imphal West Imphal East Bisnupur Thaubal Jiribam Chandel Ukhul Kangpokpi Senapati Tamenglong Churasanpur district ki oina apunba voter masing lakh taragani panga listing marifu mathoiga Chamapan go humpuga mathoini masigi manungda nupa masingna lakh mapan ga lising tara tareka supna nifuga mathoini nupi masingna lakh mapan ga lising humpuga mariga chanipanga nimfuga nipani aduga third gender gi masingna humdra ga nithoini gender ration na lising amaga yankhai ga nithoini amaromda population ration na yankhai ga humdoiga dasmik sino tarukni draft photo electoral rolls pongba numit sifawbada hengalakpa polling station singna Imphal West ta manga Ukrulda ama Kangpokpida ama Senapati da ama Tamenglong da taramathoi amadi Churasanpur da na mapan hengalaktuna punna polling station Lising aniga chanipan nimfugo marifugo mapan sure masida natana district taraga mathoi asida epic coverage tawbugi chang asi chada maudraga mapan dasmik mari yore haukiba September dagi November fawda pangthokiba electors verification program da EVP masing asi lakh taraga mapan ga lising kuntraga mapan ga chaniga nimfugo mari lakhi nauna enroll tawraba epic card lising taraga chamga Humpugani thoina lakadoriba mathang sahi gi January 15 da pangthokadaba National Voters Day da yanthokani ngasidagi horaga mathang sahi gi January 15 fawba special summary revision 2020 dagi horagani hairiba matam asigi manungda nauna ming hapningba lauthokningba samdokningba singna Mari Lainaba BLO Sing Unabiu disposal of claim and objection na mathang sahi gi January 13 oigani preparation of supplement na February Marida oiraga aroiba finance publication na February 3 phongani asigumlaba khudong chaba sida 2020 gi January ama fawbada masagi chahi taragani pan suraba mioi singna min sanbagi khudong chaba lobiu haiki So I look forward to your support in future as well, and maybe sometime during the SSR also we'll have a press conference. We'll call all of you to update you on the progress, and of course towards the end we'll again inform you of all the changes. Any suggestion that you may have, because you are in direct contact with the public, please feel free to tell us. We'll be most happy to get any feedback direct from the press people who are in regular and constant touch with the public at large. There may be issues regarding, some polling station. There may be specific local issues regarding somebody not getting enrolled, somebody being discriminated. Please bring those things to our knowledge. We'll take corrective action in each case. Paugi Maktan attend break amatanga laujari. Khurumjari. Lamjingba finance na makal khudimaki gari sing haibadi 2-wheelers, 4-wheelers, commercial vehicles amadi commercial equipment singeba loan pizari.
documents isang changdana amadi processing matam changdana yamna laiba mawongda loan phongbiragani amadi adomgi achinba thubagi damak mayamna wabiragano makal khudimaki gari ke asu bandan lauzare Christmas ke oiba khadaba offer suppisari akupa marol gi damakta lengsin bira u lamjingba finance nagamapa rims road opposite Nityananda temple natragana lamjingba finance uripok hawam diwan lekai aikoi gi phone number 6909959834 da contact tobiro Lengsin birau Pangbiragani mafam asida makal kaya gi genuine oiba imported amasung Indian brand gi fitness and bodybuilding gi supplements sing loina na Indian brand Green X Nutrition gi distributors oizari Ngasimang lengsin biro anti-nutrition store Iron Gym Singzamai Sapam Laikai near Singzamai Parking. Contact us at 730-86-92560. Break matungda makhataba pau pizari tha kaya gi mamangdagi NR Mathai Enterprises pu ban tobiu haiduna Cavan PD level welfare organization na tanduna lakpa davi thabakta onthuktabagi mayokta organization asigi thomi tarana ngasi Imphal gi B Tikendrajit flyover mathakta ngakta yolhing thangduna khongjang sangsinkhre khongjang loi singna hingbagi hak khongaw nabinu thabak suba phanghanbiu sidi fawba chara hengini haina thaba warul sing mangakta Theliba yolhingi mamangda flyover singda tingliba barda solon sinduna khongjang sangsinki tungda city police ki OC na luchingba kangbu ama laktuna SP ga wari sananaba khongjang loi sing adu lokhatki Tera khongsang bidagi kaibul lamjaw taba kwakta khuman IVR da chaba nimfu chabi thong asi mayai sabukta kinthrakpana lamdam sigi miyamda awaba kaya mayoknare athuba matamda semjinbiu hairi thong asi fauduna tera khongsang bidagi faurak laga moirang khunou taraga ithai fauduna more chatnabagi asamba lambi ama oinasu gari kaya chatneriba yamna maru oiba lambi ama oiri thong asi chahi nimfu manga romgi mamangda matamdugi moirang kendrugi MLA Nilamali gi matamda sarambadagi tha taruklonggi mamangda nona PMAY gi makhada chemjin kibani adubu tha amaronggi mamangda charu puba truck ama lanbada thong asi mayai thangbagi sarukta kinthara kibani mafam asida lambi gi khudong thiba thogdo kayasu thokiba laikre Islamic Cultural Education and Development Association ICEDA Kwaktagi Secretary Haji Ahmad Khana Mari Lainaba Department ki mioi su laktuna yengsilamke adubu semjin bagi thabakti paikhalakpagi mami tadri maramaduna Mari Lainaba loisangna mi yengsangbiduna athuba matamda thong asi semjin biu haina lainga ki pukning singsilakli ki mamangda saru purog lakpa ekogi truck amana samgeba matamda thong asi ninthra matung de koi social media amadi Mari Lena Bibag Singda Pawpira kan Famasi and Hanzakrabani, Adubu, Mona La Amatung da Ikuidana, Afamong Amade Sarnabatogi, Habitaza Piramani, Adubu Hozipova, Department of Maka, the Amona La Academy Famasi and Bu from the late Maramaduna, Mari Lena Bibag Amadi Manipurgi, Tapu Viriba, Singna Hariba, Pongasiwa Tomtam and Birakan, the Kokta Barjagi, Adugamba, Afaba, Pongamo, and Bio Hypedo, Bibag Singi, Pulling Singing. Haukiba chahi Englishing ani taragani panda Manipur Constable 2013 gi fal haidokiba matamda waiting list ta yaukiba candidate singbu tha sigi kunmanga fawi manungda laingak asina lauksindrabadi aingi oiba mateng lorgani haina waiting list candidate of Manipur Police Constable male 2013 batch na laingak ta section wa thamlakli ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba paugi mifom amada batch asigi waiting list ta yaukiba candidate namirakpam surasna constable lobgi fal haidokiba chahi ama helaklaba fawba waiting list ta lairiba candidate singbu ngasi fawba laingak asina hanna yengbidana lairiba asi candidate singi career manghanbaga pangkhak oire maramaduna tha asigi kunmanga fawbi manungda laingak na lehoriba candidate sing asibu lauksin bidrabadi makhal makha kayagi khongjang sangsilagani haiki Asi fawba 2013 police constable waiting list ki di sahi ama pharaba fawba approve
तौबीदना थंबा हाइबसी यामना लाइबक थीबने हौखिबा मणिपुर पुलिस डिपार्टमेंट की ओइबा वेटिंग लिस्ट खुदिमक मतंग मतम साना लौखतखिबा ngaktani maram aduna candidate amadi parents singi amato oiba warep laujaraga phongdoksari madudi lagliba tang kumanga December 2019 phawbugi manungda 2013 police constable waiting list candidate singbu approve tawbiu haina Manipur lengaki puning chingsinjari tang kumanga December 2019 phawbugi manungda approve tawbidaba tarabadi akhoi ligen gi oiba kari leige haibadu makhata na khongjang changsingani Houzik Assam ki fibam asigi yenglaga micham miyam da petroleum oil lubricants pool sing people leptuna government department amadi BIP singi atho akai da season ba stock ta thamjina ba BPCL gi assistant manager da ngarang Manipur lainga ki directorate of consumer affairs food and public distribution gi director Ranjan Yumnam na khangan kre hairi lainga ki luchingba sing amadi IOC gi high authorities sing na petrol amadi diesel marang kaina stock ta lairi haina simbal thongda koilaw laujraba su bus service toriba driver singi oinadi adumak wahai khaktamak oiri haina ngasi All Manipur Bus Owner Welfare Union gi thomi singa unaba amada union asigi convener Brahmachari Mayum Dhanabi Sharmana fongdokre mahakna makha taraduna laingakna bus service singi oinadi nongmada lupa lising amagi thaupi kini haina khanghan kiba laikre adubu luriba wafam di nongmada bus amana lupa lising amagi thau haibasi supnatagi diesel liter taramanga khaktani yamdrbada bus amana service toba matamda nongmada diesel liter humfurom changi awatpa liter nimfuga manga asidi kadai dagi mankhat kadori bano haibasi achoba wahang amadi oiri houzik school ayamba parikya matam oivana school gi angang sing puba gari singsu aduki matik awaba mayoknari bani hiramasgi matangda laingakna athuba matamda mieng sangbiu haiba wafam kayamsu fongdoraki अखोई अयुक की पुंग मरी दगी सर्विस हौजबने अदुगा नुंगदांग की पुंग मंगा मखाई बौने अखोइना अराप अराप बस सर्विस तौजरी बसे अदुना अखोई हुजिक थाउसी सुना पिबिद्रगदी अखोई पैसेंजर बस सर्विस लेपगी खोंफम अमा लाए बसी कईगुंबा गवर्नमेंट ताबीद्रगदी अखोई ट्रांसपोर्ट ड्राइवर काउंसिल TDC ना मणिपुर की ट्रांसपोर्ट मैम की एपेक्स बॉडी अमा लेरिबसिगी मागी टेबल द पुथोगा अखोई अमुक खनरनी Lakadori chahi 2021 gi census operation nangnanaba sanamahi lining bo separate court number of the region amadi minority status ta thamnanaba laingak asina honabi haina yelhomi thaupai gi advisor M Churamari na phongdokre wafam asingasi kabo laikai da laiba thaupai gi office ta pangthokpa paugi mifam aduda thaupai gi president Ais Dinesh vice president L Poraiton Secretary Organization M Jilanganba amadi member kyasu sargyaki advisor M Churamani na makataraduna laisem nungsem longi khunai siga sago naduna laklaba sanamahi lining asi Southeast Asia gi khwaidagi lidaba lining singi manungda amani lining asi tapna hingalakpana sajibugi nongma panbada cherauba maitei gi masing asi hangalaglibani asigumba tanfam asida haukiba sahi 2003 da matamdugi Manipur Legislative Assembly gi mihut oriba O joina house ta pukhatuna house na apunbagi warep ama lauke houzik chief minister oriba and birensu matamdu da house ki member oike house na sanamahi religion bu census report a separate code number of the religion da yahonba haiba waref lauke adubu ngasi fawda census report ta hapalaitri masina lining asibu saukhanana ba amadi hingduna laihanbada achowa apanba ma oire hiramasida chief minister and birenna akanba mieng sangbiduna 2021 gi census ta yahonba nanaba honabiu haiki sahi 2021 gi census gi report sidadi honorable CM na sungsoi soidana haiba minority gi religion ni haidan lautok pina ba aduga census ki tongan ba court ama religion court ama thambina na hona base basi hona bi hauda bataragadi another sahi tara amga amuk thengda garne aduna haiba sahi tara thengda gada base masigi dagi kanbiu aduga chief minister na miyam gi interest ta hariba thabak singse mapung phana pangthok piu haidana akoi media gi thongda masi appeal tawjari Makhatana thaupai gi vice president L Poireitona sanamahi lining asina census ta chandabana lining asibu chachaba miui kya lairibage habasi achobo wahang ama oiri chapchaba masing khangdabana lining asibu chakhona na bahona bada achobo khudong chadaba kaya mayoknari maramaduna lining asibu minority region da chalhanba amadi census ta separate court lehana na bahona biu haiki
ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯔꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯟꯖ ꯆꯣꯡꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯠꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯆꯦꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ North East Council ki senthang makhada nauna semgot sagaliba More College ki Science Block ki building fibam ngarang Manipur Tribal Development Corporation Limited ki Chief Engineer Laisram Bojendrona hakthengna chatuna yengsin kre corporation ki official single loinana chatkiba yengsin khongchat aduga mari lainana Bojendrona More College ki Science Block ki Anuba building asi lakadoriba chahi 2020 ki March faubada mapung fana loshilagani college ki science block ki building asi karigumba khudong chadaba khara laibadagi loishinbada matam khara thinthakibani adum oinamak building asi lakadoriba chahi 2020 ki March faubada di mapung fana loishinba ngamlagani haibagi thajaba lai haiki loishinba yabaji loishinba yarani an khali maram di matam ma akhoi more than 6 months ma akhoi health program matam khar leroba inisina si slow down to bagida adu ko na revoke toraga hojiki mamangi august tha adai dagi revoke tok tangai ba aduna within this kano sinda akhoi tha taruk taresida loina pandam thamba ko ni leja Nakal Amaromda College Asiki Principal W. Waifeina More College Asi Technopol District ki Manung Chanba Border Town Moregi Yamna Maru Eba Mahilosheng Amani College Asida Yumthang Nariba Laibak Myanmar dagi su Mahiroi Kaya Laktuna Mahi Tamlibani Adubu College ki infrastructure Amadi Science Laboratory Laitabana Maram Oiraga Khudong Chadaba Kaya Ama Mayoknari Karigumba Science Block Asi Mapung Phana Sabaloshilabadi College Asigi Khaktanatana Myanmar dagi Lakpa Mahiroi Kaya Dasu Kanaba Kaya pibangam lagani haiki masiak noruk matamda infrastructure ki attraction sinasu Burma side ki angang singbu attraction hena pigani adu mathakta sar moregi student ki satra singge knowledge asu hena hengani Thengkhang Kayada High School Living Certificate Examination ISSLC nal Laukiba Parikya Singi result out Toraba Matungda complaint Kaya Lakiba Adu Makhatana 2020 da Thoktanabagi Pandamda Board of Secondary Education Manipurna Sinduna Imphal West Babu Parada Laiba Bosengi Office da Ahum Suba Tanka ki Oiba Oza Singi Evaluation Training Program Pangthokre Training program asi ahanba tangka ki oina tha asigi manga dagi leptana chatharaki bani ngasi ahum suba tangka ki oina science ki oza khakti ki oina numit humni chupna ngasi dagi hauraga tha asigi tara nipan phauba pangthokodori social science ki oza singi oiba aroiba tangka ki training na lakadori ba tang taraga mapan dagi na kunga mathoi phauba pangthoklagani hairi sahi asigi haukiba July Taragani Toy English Singanika Tara Mapangi Manipur Langaki Education S Department Athokiba order amagi matung inna Aglapur Government Primary School asi Residential Model School ama oina Jiribangi Harinagarda Hongnanabagi Wafambu Aglapur Khunja Singna akanba moongda yaningdaba fongdokre Hiramasiga mari leinana ngasi pangthokiba paugi mifam amada school asigi mahairoi amadi guardian oriba MD Sukup Udinna Aglapur Government Primary School asi haukiba chahi English Singamaga chamapan Humpuga Marida Lenkatibani School Asida Hausi Class 1 Dagina Class 5 Fawda Punna Mahiro Chamaga Humpumari Mahitamli Aglapur Dagi Residential Model School Asi Kilometer Anirom Lapi Maramaduna Pigliba Angang Singna Zangal Gi Lambida School Chatpa Habisi Kudong Tiningai Way Masida Lengak na Mating Miyeng Sangbiu Haiki Paugi Mifam Aduda Sarugyakiba Aglapur Government Primary School Committee ki member Nizamuddinna Aglapur asi achoba khul amani aduna maram oiraga khul asidagi model school tana piklib angang singna school chatpasi awaba oigani maram aduna school asi Aglapur dagi hongbiganu loinana hiram asigi matangda mari leinaba Education Minister Government of Manipur Local MLA Director of Education Ace Amadi ZEO Juribamda Pishilagani Haiki Pawgin Raktan atin break amatang lagjari Manipur miyam gi nungai raba pawjel
British Clinical Excellence Award Panglaba Heart ke ana layeng da sahi kuntra gi matak experience leiraba Dr. L. Shyam Kishore Manipur gi ahan mamasung amata ngairaba FRCP London oiraba Heart Specialist asigi makada Sky Hospital da pung kumari chupna heart ki makal makha kaya gi ana layeng bagi khudong chaba phangbigani miyam na pambi bagi matung inna OPD consultation su pijari matam di ayuk pung nipan dagi ama phawba nungthil pung ani dagi manga phawba loinena RBSK gi card pairaba singi oinadi OPD amadi eco free oijagani Sky Hospital na pijariba atoppa khudong chaba singsu lobi ho akupa marol gi damak reception ga tanabi Pakhong ama chalake चलुने chahi amagi plan tawge haradi फौ पाम्बी थाबियो chahi taragi plan tawge haradi उ पाम्बी थाबियो chahi chamagi plan di इचाबु अफब स्कूल दम हई तमहनबियो icha kaina afaba school haidi लनाई कोचिंग तोबगी अवाब लेहंदबा स्कूल दुदा अदुम चांगनायना कोचिंग तोहनबा mama mapaga cha manana warak watembi ba जिम एरोबिक डांस फुटबॉल थांगता mamangda 12 exam gi topper su puthokraba ख्वाइदगी चौबा नानबा ख्वाइदगी फब स्कूल स्लोपलैंड पब्लिक स्कूल खोंगजोम चुमबरा chumme yam khangi ko Yes, only Slopeland Public School, Khongjom. Ano wamadi nungai pa. Government ki thaba ma soina phangba yaragani. ICS coaching center na 100% job phangnaba gi damakta guarantee pidun lagli. India ki oina sarkar ki thaba khwaidagi masing ena phangaleba ICS coaching center Imphal so hanagan. ICS ki thoidoba officers sing di course amakak ki preparation tobiraga tongan ba department sing gi haibadi banking, railway, post office, home, teaching, defense, court haiba sing asida thabak line phangalagan. ICS ki teaching method na minute mari natraga manga changadaba question sing bu second ahum natraga mari da solve toba ngamale. Imphal da leriba ICS coaching center da boarding ki khudong chabu thamjari. For details please contact ICS coaching center Imphal Kasam Thong Hodam Lairag. Break matungda mayamba mukhana taram nokchuri legal aid clinic hairok amasung chakhat khongthang semgat nupi luf hairok ani kuna khusamnaduna ngasi hairok part 2 mayai laikai primary school gi campus ta international human rights day gi palan thoram pangthokpa loinana nongmagi oiba ain gi lamda miam puna wakhal taminabagi thoram ama pangthokre Manipur State Legal Services Authority gi senthang makhada pangthokiba thoram adugi athoiba mithunglen gi oiba warol piraduna family court thawba gi judge Salam Imomachana leibak ama kayamna chakholabage haibasi leibak aduda leiba mioi singda mioi bagi hakpu kayamna ikai khumnabage haibadu yenglaga khangbangami mioi bagi hakpu ikai khumnaba leibak adu chakhotli leibak ama sasan taunabagi ain sing sembada mioi ba amana ingna chikna hingjabada sokpayade madu mioi bagi hak kawi mioi ba khudingmak chap manana poglai aduna chap manaba hak fangadabani haibasi aina su piribani haiki State Health Society amadi Medical Directorate na kusamnaduna geriatric medicine gi lamda numit humni chupna sathakadaba training program amanga si lamfel pat laiba State Family Welfare Training Center da hudokre hudokpagi thorom aduda Medical Directorate ki Additional Director Dr. L.R.K. Singh Health Services ki Additional Director Dr. P. Syam Sundar Singh RIMS ki Dean Professor A.K. Brojen Singh RIMS ki Secretary ki Head of Department Professor R.K. Lenin Palliative Care Society Imphal ki Secretary Dr. S. Jugindro amadi Zenims ki Medical Department ki Dr. Lokesor na athoiba mitunglen sing oina sarugya khe thorom aduda wangangladuna Dr. L.R.K. na training asida ahal oiraba mioi singda narapu matamda Dr. singna kari kari thabak paikhet kadabage haibadu khanagani ahal laina asi chahi na khaide mioi bagi wakhalgi makha yamna poli ahal oiraba mioi singda maru oina masagi fibamda ahongba lakpa psychosocial changes sing asina maru oina nahali masida Dr. singna layeng bada patient adubu imung manungi mioi ama oina fazana loina biba changi mioi khudimak ahal oirakadaba ngak tani masida Dr. Singna Seksin ba tangai fadi haiki Kaibi Village Authority amadi Village Beautification Committee na sinduna ngasi ahumlak suba Dustbin Less Tribe Festival pangthokre Cosmos Green Clean and Green Haiba Pandamda Kaibi Catholic Church da pangthokiba thorom adukamari lainana Village Beautification Committee ki convener Dr. Saheni Lolina Festival asi pangthokpagi
पांथोकपदगी खुंगंग असिदा लैरिबा खुंजा सिंगी वाखलदा प्लास्टिक सिजिनबगी चांग हंथाहनबत नतना सिजिनरिबा प्लास्टिक सिंग अदु मफम चाना हुंदोकपगी हैनबिसु लहले खुल असि चहीगी संगाई फेस्टिवल गा इरोइनना पांथोकिबा चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल दा माउ केंद्रगी ओइना बेस्ट मॉडल विलेज ओइना सकंगलबा खुल अमसु ओइरे खुल असिदा लैरिबा नहा हल खाइदना खुलगी अकोइबदा ताबा प्लास्टिक सिंग खुंगटपा हैबसि खुंजा सिंगी तौफद्रबा थौदांग अमा ओइबत नतना खुंगटलबा प्लास्टिक सिंग अदु सिलिलांगलिबा कांगबुना केजी अमदा लुपा तरादा लैरबा मतुंगदा प्लास्टिक रिसाइकल सेंटर सिंगदा थारी पाउमी सिंगना हंगबा वाहंगी पाकुम पिरेदुना कुल असि प्लास्टिक फ्री विलेज अमा ओइना लाउथुपा यारे हाइनसु फोंदुरखी. Now, our main principle is that once you pick a plastic, it is helping the earth to keep clean. Or even if you plant a tree, you're helping the earth to grow green. So environmentally, we also try to improve ourselves in different manners. And we also like to maintain this village as one of the cleanest village, and also attract the tourists to come and see. Or Handak Manipuri Literary and Cultural Forum Tripura na Sinduna Agartala da state ki thakta pangthokiba Marifusuba Nupilan Ningsing Thoramda Manipur Laingaki Mantri Singna Lanai Oina Sel gi mateng pangbirakpagi damag Lup asigi Secretary Khoisna Mangalna thagatpa phongdurakli. More da laiba nimfum do suba Assam Rifles na sinduna ngasi More gi St George High School da Swachh Bharat Mission ga mari lainana layak pa sangdamna bagi thoram ama pangthokre thoram adu da additional SP KS Robinson nimfum do suba Assam Rifles ki Major Ankit Sharma amadi St George School More gi Principal Ludra Samina athoiba lengbirak pasing oina sarugya ki layak pa sangdamna ba adu da school aski mahiroi kyana sarugya ki amadi makok mathang tarakraba mahiroi singda mana mathum piduna ik pukningsu thogatki. State asigi manung hanjinba mafam singda lairiba khunja singda ana layengi khudong chaba fangnana bagi pandamda IGR South ki lising makhada kuntret suba sector Assam Rifles ki Thingat Battalion sinduna ngarang Thingat subdivision gi manung chana laiba Haizang village ta medical camp ama pangthokre haina Assam Rifles ki cherol amana hairi cherola sinamakha tarakribedi regimental medical officer amadi nursing staff single loinana pangthokiba camp aduda miyoi chani ge yankai romda ana layangi khudong chaba fanghanbaga loinana sotharaba imungi miyoi singda hidak langthak singso lemna yantoki hairi nakalam romda kuntaruk suba sector Assam Rifles ki Chandel battalion shu Chandel district ta numitra taruk ni chupna swasta pakwara gi thoram pangthoki amadi moltuk battalion shu miyamna lunanba lainanaba aikoida piriba kanaba sing adugi matangda miyamda wakal tahanabagi battalion asigi headquarter amadi yumthangnariba khulsingda cleanliness drive chathaki hairi loinana kunipan suba sector Assam Rifles ki salon amadi jopi battalion sinduna Sandel district ki Khengjoi block ki manung chanba Dingpi region da ngarang advance Christmas ki thoram pangthokre Paugi Marthan Aten break amatanga laujuri. Admission open. Admission open. Sangai Tutorial Kwakatel. Class commencing revision course 5th December 2019. Timing 3:30 p.m. to 7:30 p.m. Foundation course 9th December 2019. Special features mock tests, printed study material, hostel for boys and girls, van services. For more details, please contact 8787 307 245. Takshila Institute, most trusted national brand with 27 centers span India. 21 plus years experience in NEET G coaching. Highly qualified IITians, NITians and doctor as permanent faculties. 25,000 plus success stories in the past 21 years. Online, offline, doubt clearing session. Study materials designed by Takshila Research and Development Cell. Smart class with centralized live classes from head office at Delhi. 24 hours Wi-Fi campus. Brought to you by Heritage Convent at Thangwaiban DM College Road, Imphal. Contact number 600 944 5522.
मैम मुखना तराम नौकरी हौखिब चाही इंग्लिशिंग अमग चमापन हुमद्राग माथोइदा पाकिस्तान अमदि इंडिया अनिगी मरक्ता सोकनखिबा लानफमदा थवाइना पोंथा पिख्रबा अथौबा भारत की लानमिसिंगु इकाई खुमनबा उच्चरी लानफम अदुदा थौना फना मायोंग याखिबा लानमिसिंगी मथौना मरिंगजेल लैबाक असिगी मियामना काउफम थोकते अमदि नुमित असि भारत की पुवारीदा सनागे मयेकना इदुना लेहौरगनी हाइना प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना महाकी ट्विटर अकाउंट दा पोस्ट तौरकली CAB की इहोना मरम ओइदना गुवाहाटी दा तंगदु लैतादब फिबम अमदा लाकपदगी हौखिबा युमसकसा नुमित्तगी मफम अदुदा थमलखिबा कर्फ्यू अदु महोसागी फिबम दा तफना हंजिलकपदगी ngasi ayuk pung 6 tagi numidang pung 8 fauba pung 15 gi कर्फ्यू कोमथोखरे हाइरी सही अनी की ममांगदा उत्तर प्रदेश की उनाव डिस्ट्रिक्ट चाही नौरीबी नुपी मचा अमबो नमजा नमथेकनखिबगी दंबाग थौदोक्ता मरु ओइना चेनुरीबा बीजेपी दगी तांथोखरबा बीजेपी की एमएलए कुलदीप सिंहबु ngasi दिल्ली की कोर्ट अमना मराल लेरे हाइना लाउथोखिबगा लोइनना अनी सुबा एक्यूज ओइरिबा सासी सिंहबुना मराल लेते हाइना कोर्टना राय पिख्रे नाकल अमरोमदा कोर्टना सीबीआई ना थौदोक असगी मतंगदा चार्जशीट फाइल तौबदा करिगिदमक मतम थिनथरिबनो हाइना अकनबा वाफम थमके तुंगदा सिगुंबा राजनीति की मपांगल लेरबा मियोय अमगी मायोक्ता लेपगिदमक थौदोक असिदा विक्टिम ओइरिबी बु कोर्टना थागतपा फोंदोकी केस असिगी सेंटेंस हियरिंग चलिबा चयोल असिगी सगोल सेन नुमिता चथरगनी हाइरी हौजी अमुक सानबगी पाव फंगबिगनी Odysseus Grove Ningthonai na sinduna November gi tang kungamari dagi Yairipok Ningthonai gi playground da chathrakiba ahanba Odysseus Cup 7-a-side village open football tournament 2019 gi ngasi sanakiba pre-quarter final match singda CYDO Sangamdabi amadi AZN Ningthonai mai pakre punna team kuntrana group ni pan thokna khaidoktuna Sathariba tournament asigi ngasigi ahanba match ta CYDO na Denny FC bo Panjil amasinoda maitiba pk CYDO gi mai pakpagi amatangareba Panjin adu match ki tara suba minute ta jersey number 8 AMD Nawaz na chanki ani suba ground gi match ta AZN na WYC Wangkhembu Panjin ani amada maitiba pk mai paklaba AZN ki Panjin Singh adu match ki tara taruk amadi kuntra taruk suba minute singda mathangsina jersey number 10 Anas amadi jersey number 7 Akana Chanke tournament asigi hayengi ahanba match ta Topokpi amadi Jack FC aduga ani suba match tana Andro amadi Huikup FC sanagani hairi Bishnupur district ke Nachau Kha Laikai gi Yumbiral Kud Club na sinduna club asigi sanabungda chathariba men's opal volleyball tournament ki ngasi sanakiba match ta MPSC Manipur Police na KYLSC Kachikhulbu set ahum sinoda maithiba pk ani suba match ki oina YPA Hianglam Hiranmaina YMDO Hairangoi Thongbu set ahum amada aduga ahum suba match tana KYLSC Kachikhulna ISYDCCL Haigru Jambu set ahum sinoda maitiba pk Pangai Hotel da laiba SB Getwell School gi chahi gi oiba cross country race kanglup mari thokna khaidoktuna pangthokre On second, we have Dina of Ticket Hall, Jubla of Pakuma Hall. Second is Tasira of Nasi nungtil phone ki ba pause singda kari kari maru eba pau yauri bage habadu me ampun namuk miyeng taminasi. Pandam Numit humni chathagadaba Orange Festival lising ani taramapan Chief Minister na hogdokre Laumi Singh na pothok puthoklaga yonaba leite habigi wabinanu state lengak na loina leiragani Chief Minister Sanamahi lining bu India gi minority religious court ta chalhanbiu yalhomi thopai CAA gi mayokta mahairoi Singh na khongjang sinkre lengak na thaupi drabadi passenger service lepanatana upai leite union Pauzel Orange Festival da komla lakh manga hena puthokre State budget ta fruit festival gi senfam haplagani Chief Minister India ge apunbagi saktam ngak na bohona bada ekhoi pumna makki thaudang lai en biren
Menpek ki makhada miyam yoibu wakan mifam hayeng fam gadori. Brahmaputra tampakta CAB chan handana badabi daukre. Manaba Laingakna thau lady miyam mipaiganu hairabasu petrol pump ayamba hangdre. Laingaka petrol pump mapuga manaraga miyam da sagun taurabra. Black ta petrol lupa chamga kuntra yore. Laumi singna pothok puthok yon from leite haibagi waruranu. Laingakna loina leiragani. Biren. Kiam Sifaida District Level Farmers Fair Pantokre. Uchara Singh Hinghan Naboknakre. Loislakpada marui bapau amukahna pijari. Laibak amagi laibak haibasi mahi masing amadi human resource na left kadabani haina Manipur ki Chief Minister N Birena haikre. Numir humni chupna sathagadaba tarataruk suba State Level Orange Festival 2019 ngasi Chief Minister N Birena hudokre. Langon gi Lanthung Chingda Khundariba Khunja Singh Forest Department of verification chathakru. Laingaki Oza Singna Taliba demand athuba matamda mieng sangdabadi ISSLC amadi ISSLC gi parikya boycott tawagi khongjang lakadawi. Amadi Citizenship Amendment Act ki khongjangda laikidraba singi mafamda ikai khumnaba utkibaga loinana Chief Minister Banglo mamangda aikhoibu phabiro haina sangsilakiba Nefis ki thobi taruk police na fajingkre. Ngasigi oinadi Manipur pau matang asida lojore miing tabi bupunamakpo ARUNBALA amukka hana khurumjari.